Pamiarsa, sayan akéhnyané PMI sané mawali ka Bali patut molihang uratian saking Satgas Gotong Royong Désa Adat. Pamidabdab Satgas Désa Adat ngarepin pangrauh PMI banget kabuatang sajeroning nambakin panglalah COVID-19. Manggalaning Satgas Gotong Royong Désa Adat Dalung I Gedé Suwarta maosang, angganing Satgas Désa Adat kasarengin bendésa taler prajuru Désa Adat Dalung sampun ngamargiang makudang-kudang pidabdab sajeroning ngarepin pangrauh PMI ka wewidangan Désa Adat Dalung. Minakadi ngicén pawarah-warah majeng krama PMI sané wau rauh, yadiastun sampun makta surat séhat saking panegara genah makarya miwah saking Bandara I Gusti Ngurah Rai, patut mawali nyarengin tés kesehatan miwah ngamargiang karantina mandiri salami 14 rahina. Utamannyané majeng krama PMI sané rauh saking panegara wiadin wewidangan zona merah COVID-19. Kawedar taler majeng krama PMI salami ngamargiang karantina mandiri, ipun pacang kauratiang olih Satgas Désa Adat. Untuk PMI yang baru datang dari luar negeri, yaitu pekerja migran Indonesia, kami sudah data yang ada di Desa Adat Dalung, jumlahnya sampai saat ini yaitu 66 orang. Kemudian kami suruh yaitu untuk mengisolasi diri secara mandiri atau mengkarantina selama 14 hari di rumah masing-masing. Setelah hari ke-15, kami menghimbau untuk memeriksakan diri kembali ke puskesmas yang ada di Kecamatan Kuta Utara, yaitu Puskesmas Induk yang ada di daerah Kerobokan. Nah, bagi yang masih dalam isolasi mandiri, kami pantau. Tios punika, Satgas Désa Adat taler ngamargiang penyemprotan disinfektan miwah pembagian masker gratis majeng krama. Pradé ipun sungkan patut nglapor wiadin menghubungi call center Kabupaten Badung. Ring rahina kaping 15, Satgas Désa Adat malih mawanti-wanti krama PMI mangda mapriksa ka puskesmas ring Kuta Utara. Antuk nyinahang surat séhat sané kapolihang, wus ngamargiang karantina saking Satgas Désa Adat, pacang nadosang krama PMI inucap mawali mapupul sareng keluarga miwah krama tiosan. Satios punika sampun kasayagayang taler APD majeng angganing Satgas, pradé wénten ngarepin krama sané nyihnayang gejala COVID-19. Sukma.